Ntar gue nanya dulu dah, lu tenang aja. Nih, ngopi nih. Ngomong-ngomong, siapa ini? Apaan? Siapa ini? Aku Gatot Kaca Satria Pringkandani Dawala. Gatot Kaca mana? Gatot Kaca Jati Sari. Gatot Kaca Jati Luhur. Yang namanya Gatot Kaca mah nggak ada di situ, adanya juga di negara Pringgandani. Yang di negara Pringgandani mah gua kenal. Jangan segala ngaku-ngaku segala Gatot Kaca lu. Sama yang lain mah boleh lu ngaku Gatot Kaca, tapi sama Udel. Jangan sembarangan, biar potongan kayak gini juga kita mah. Sebab apa? Apa dari nama juga kita udah ketahuan. Iya, Pak, dia mah. Bareng-bareng rek. Udah. Nah, benar kan. Cocok deh. Nih, nyetel nyetel. D, jasa negara. Wah, biar jelek bangsa dewa. Baru saudara. Lah, dulu dia waras, sekarang udah kayak orang gila. Nah, sekarang sih berapa buset, depannya doang yang bener, di belakangnya mah musrukin saudara lu goblok. Iya lah, itu artinya bukan bahasa sembarangan, panjangnya la ilaha illallah. Itu. Artinya itu. Artinya tiada Tuhan selain Allah. Baru saudara gue, artinya la ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah. Lah, hai, dah nggak bisa ngegebret ke bawah itu. Itu mah terserah diri sampean dawala. Percaya atau syukur, nggak percaya terserah, aku nggak kepengen diri sampean percaya. Maksudnya ini Gatot Kaca palsu datang di negara Amarta tujuannya mau apa? Aku mau pinjam jimat Jamus Layang Kalimun Sabar, sebab di negara Pringgandani diserang musuh yang sebesar-besarnya musuh, hingga satu juga pasukan negara Pringgandani gak ada yang kuat lawan itu musuh. Dan musuh bisa dikalahkan kalau Gatot Kaca pegang layang Jamus Kalimun Sabar. Ya ketahuan dari caranya, tiba-tiba mau ngambil jimat boleh lo lewat, cuman langkain dulu mayat gua. Apa lewat boleh, cuman langkain dulu mayat gua. Sebab apa? Lewat kiri gua jaga kiri, lewat kanan gua jaga kanan. Coba-coba kurang ajar nggak? Coba Terus, mabuk. Waduh. Oh, mantap ya, mantap udah. Iya. Mantap juga. Wah, mantap. Orang gua adukin gua. Yang orang. Perang apaan itu tapi nyeruduk-nyeruduk kandang ayam. Kayak sama kalau berantem main suruh bos. Ayo, jangan lari cepet. Kau tahu kemampuan diri kamu mudah. Ngapa orang-orang berantem lu lagi nongkrong goblok? Enak banget. Yang namanya peperangan sama kita sama saudara kudu kompak. Soal menang, soal kele mau urusan belakangan. Yang penting mah kita berantem aja dulu. Dari mana ada rasa kompaknya lu sama saudara? Bosen. Benar kata sama kan gitu deh. Kenapa? Zaman sekarang mah kita jangan terlalu lihat saudara. Saudara gua banyak, ilok gua kudu keleh. Iya. Lebleh tentu. Nah, ingat si sama. Kenapa dia? Iparnya aja di rawa sapi 8. Apa? Belum anak-anaknya, belum adik-adiknya. Hampir mau 50. Banyak. Khusus begitu calon RT karena emang duitnya kagak ada, yang milih tiba 5. Mungkin 45. Kemana? 45 pada kemana? Yang 45 saudaranya pada kemana tahu? Oh, hebat. Mana jadi RT calon, orang-orang mah nggak ada yang bayar, orang-orang mah nggak pada mau jadi RT juga, dia mah buat entok lagi ngerem gitu dijual. Gua pikir kalau warga besar. Buat calon RT. Itu telurnya baru nggak ada yang ngerti. So, mana entok telurnya banyak, mana biangnya dijual. Coba itu. Dia ke sayang, murun jangan apa itu telur jadi tembuhuk, bininya suruh ngeremin. Iya. Takut tinggal nyates. Itu nanamu rumah sama man, lah bini lu mana nih? Biasanya ada kopi. Nol bini gua lagi di kandang entok. Kalau itu berkek mulu lah Pak. Lah kita lihat, benar bini lagi nongkrong di kandang entok lagi ngeremin telur. Daripada itu tembuhuk. Udah itu bahasa itu mukanya udah merah, gua dudukin telurnya. Lagi panas. Yang namanya calon maman jangan tiba ngandelin duit aja tuh, jangan tiba ngandelin saudara aja, pendekatan kita sama masyarakat dekat, kita sama tetangga-tetangga. Aturan mah. Ini mama tetangga kenal ge kagak lagi mau nyalon. Lah kelek. Anggapan dia saudaranya banyak. Iya. Udah gitu emang tetangganya si Rojim, bapaknya emang tukang ngegerebek, kon emang salah kele, dia mah dapat kabarnya katanya menang, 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 empangnya diserang. Mana keleh, mana empangnya diserang. Ikan habis, entok habis. Ujung-ujungnya kenapa? Lele habis, entok habis. Oh jadi kamu Del bagaimana ini kon keleh? Kang Cepot, Sarua abdi oge. Keleh. Goblok. Tolong, Capek diomelin. ngakunya kita anak Semar, padahal yang namanya Semar orang sini juga tahu kesaktian Semar, ilmu Semar, pengebisa Semar. Masa anak Semar berantem di negara? Iya, orang-orang dari jauh-jauh pada nyampe. Ini mau orang sama orang tua juga nggak yakin sih. Iya. Mentang-mentang punya orang tua bodoh, orang mana-mana belajar ilmu, bapak kita nanya ilmu bapak kita, ini mah sama sekali sama bapak yang ngerendahin. Orang kaya kita nggak ada. Bapaknya. Belajar atau yang namanya kita jadi laki-laki, apa kata orang dulu teh jauh langkah. Bagaimana kita mau jauh langkah kalau di kampung dewek juga kita udah ngeleh? Benar juga Pak ini ngomong, makanya goblok ya. Karena begini dah, pengen tahu lu yang lawan itu Patih Wiramanik, kalau emang kira-kira lu menang baru lu ngomelin gua. Kalau kira-kira saya kalah, ngapain saya kudu ngomelin saudara? Saya jangan lagi kalah, sering minta dikubur hidup-hidup. Oh, Buset. Nanggul bener ya. Nyaman itu. Ih, liatin. Coba ilmu. Sebab apa? Anak Semar gitu loh. Ya iya. Iya. Orang-orang dari mana-mana nanya sama aki. Pemepas pembungkam kuku bayu. Yakin ya mama ilmu. Ajian lampah lumpuh serat jiwa. Ya iya. Ada di ilmu baru, ada keripik sepet. Ilmu apa keripik sepet? Si bolong itu. Iya. Keripik aja. Udah pengen tahu dah. Liatin. Liatin. Lah iya, gue liatin, apa yang tahu. Cuma dulu segala sesuatunya butuh perhitungan. Iya. Pakai perhitungan. Apa kek? Kudu kita hitung dulu kehidupan kita ini lagi apa sama lagi jaya. Banyak berapa orang itu? Sebab segala sesuatunya tanpa perhitungan bisa jadi bangkrut. Dagang aja kita kalau nggak bisa ngitung kira-kira dagangan kita habis apa enggak? Lah habis. Habis buat kembalian. Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan hari istimewa, waktu istimewa, tempat istimewa. Enggak semuanya hari bagus. Kita lihat dulu waktunya nih, kira-kira naga ada di lebak mana? Cecurut ya. Ih, cecurut udah main. Iya. Nggak masuk hitungan ya. Ini nih yang suka ngahina orang tua dulu. Iya. Ya kan emang kalian kalah kali kalau nggak kali dipakai baik. Iya. Ukuran orang nyawa. Tujuan lo. Iya, gue percaya dah sama lu dah. Lu mah sering nanya sama bapak, sering berguru sama bapak. Lah anak Semar masa kudu gak berguru? Iya. Goblok. Buset. Udah maju. Hari apa ini ngomong-ngomong? Supaya perjalanan saya jelas. Kalau nggak salah ini mah hari Selasa. Dasarnya. Hari apa? Hari Selasa. Wah, cilaka. Hari Selasa itu kata bapak, hitung-hitungannya lebih disangkal. Beradu sama naga itu. Jadi kita ngadepin naga. Kalau nama Gareng hari Selasa, kata bapak ini mah, jangan lagi sifatnya musuhnya gede, yang kecil jangan dilawan. Sebab apa? Hari apes. Pas apa? Siapa sih? Yes. Terus jadi bagaimana ini? Bagaimana besok hari Rebo dah? Ini hari Selasa. Hari apes. Jauh banget ya. Apes dia. Oh. Apa Rebo mau pere goblok? Lah berantem sama siapa aja ya tuh. Yang penting berantem. Sialan benar dah. Ditipu kita mah saudara. Iya, mana udah dimaki-maki. Orangnya ada. Ayo dah kumaha ya, karena mah kita bilangin bapak kita aja. Kudu hati-hati ini di negara Martate ada penjahat gede. Bangga tuh. Ayo cepat bilangin si Gareng. Kudu awang urusan sama si Gareng. Nah, bukan apa-apa gua digoblok-goblokin, dimaki-maki berantem kagak. Sialan bener saudara dah. Ayo mangga tuh. Ayo. Ayo. Kayak gitu lagi mau ngelawan ini aku, cuman untung ini ketemu Del Gareng Cepot. Jadi berbalik pikir aku ini, Man. Ya, pikirnya. Sebab apa? Tujuan ngambil layang Jamus Kalimun Sabda tujuannya supaya masyarakat negara Amarta, makhluk yang ada di alam dunia marja pada percaya pada yang Pramesti Batara Guru. Sedangkan yang ngebawa Jimat Jamus Layang, yang punya Jimat Jamus Layang, Ki Lurah Semar Baranaya. Aku nggak mau jadi Gatot Kaca ya, mau jadi si Udel aja. Ya ganti lagi, Pi. Sebab Udel merasa diri aku lebih dipercaya pada Prabu Dharma Kusuma. Acep katanya ilok bocus. Wah, Cep lagi ilok bocus. Ini kan kekuatan ilmu, Cep. Ilmu, Cep. Orang-orang mah. Kekuatan ilmu ini mah, Cep. Ilmu yang penting yakin, Cep. Apa juga kalau emang nggak ada ilmunya mau atau mau sifatnya kita ngakalin layang jamus apa? Di situ nggak ada ilmunya, kuat abis-abisan ngakalin perempuan nggak kena. Iya. Langsung lima. Coba, ya coba aja. Baru pacaran udah ngerame, udah beliin pasir, udah bangun. Padahal mah rumahnya baru mau nyemplung ke kali. Mana kagak nyemplung kaca, goblok. Banyak ilmu. Kapan rumahnya? Goblok. Kapan nyemplung? Ilmu mau pakai tuh, ilmu boeng. Iya tuh, boeng tuh. Banyak mau boeng. Boeng mah kadang-kadang ngakalin perempuan tiba beliin bakso 2 mangkok ya udah tidur nyampur. Iya. Ilmunya yang bagus. Makanya sekarang penyakitnya kayak kotor. Emang tadinya nggak boleh lihat perempuan bagus. Boeng bakso 2 biji dia keceret. Patih Wiramani meramalkan dia punya ilmu penemu aji pengerti jampek pamake. Inanda kuma pradap kia kuma tataji. Cinanda kuma pradap kia kuma tataji. Kuma tataji. Patih Wiramanik jam celik malih warna tadya tawa asma. Ini ngomongnya kecil mah. Kecil ya mah. Iya. Udel sini sama udel dari Betawi beda pasar Minggu. Beda ya. Kalau udel sini ngomongnya begini, tapi udel pasar Minggu tuh yang tukang trompetnya orang loh. Dalam bonang ngomong buat rekan-rekan udel yang ada di radio Kayu Manis, semuanya pada kumpul. Besok kita pada ngumpul di radio Kayu Manis ya, oke? Oke. Iya bonang itu. Dalam temenin tukang trompet, alhamdulillah malam ini mah di rumah Bapak Dewan komplit. Tukang ketuk ada, tukang trompet. Emang ya dekat itu. Dari Ganda Agung, dari Lenteng Agung ya, Lenteng Agung itu nyampe ke sini sengaja dia menyewa mobil. Emang lagu nggak mau naik motor. Emang sombong itu mah. Tukang trompet mentang-mentang tukang trompet udah langka. Alhamdulillah tuh udah ada generasi penerusnya. Aska baru SMP kelas 2 udah bisa trompet. Hah? Kemarin gara-gara seni biar dia tinggalnya di Bekasi, udah ke Korea Selatan, udah ke Singapura, udah ke Jepang. Tuh gara-gara seni, makanya sama seni itu jangan terlalu ngecil. Biar katanya di kampung kita nggak tapi rame juga, kita teh udah kemana-mana bisa naik kapal terbang ya mah. Gara-gara seni. Dipanggil ke sono dia. Alhamdulillah itu si Inden juga Tuhannya tuh 4 biji mau dipanggil. Panggil ke Korea. Lah dipanggil. Jepang. Namanya Maha Kuasa. Pesawat itu mah ya, Pakai paspor. Pesawat terbang, Man. Ngomong-ngomong pesawat terbang, mau nanya, Man. Kira-kira apa bedanya pesawat terbang sama rok? Nah, nggak tahu kan? Nggak tahu kan? Saman mah tahu, saman mungkin. Tahu, Man? Orang kon. Kalau pesawat terbang sama rok apa bedanya coba? Bolong kali tahu. Lebih sungguh, Pesawat terbang sama rok sungguh bedanya beda. apa? Bedanya Sungguh beda. Pesawat mah dari besi. Iya, kalau pesawat dari besi, kalau rok Apa dari bahan? Ah, salah. Itu Salah. Pantas nggak dikasih kue. Pantas. Salah. Salah sih. Coba Randy. Ya, sama, kita gua dari besi. Pesawat mah. Ya, sama. Habis apa bedanya? Pakai segala insiden itu yang nomor 2 sama sih namanya. Iya. Apa? Ya. Si Mama itu si Mama. Oh, si Mama. Mama. Itu. Iya. Besok gua mama. Oh, mau di Mama. Bedanya pesawat terbang sama rok. Kalau pesawat terbang makin tinggi makin nggak kelihatan. Nah, iya. Oh, pesawat. Pesawat. Kalau rok makin tinggi itu rok makin datar. Bedanya ya. Padahal makin tinggi itu. Padahal makin tinggi, tapi makin datar. Ada nih tebakan saya nih. Jadi malah lagi ribut nggak kepikiran. Nggak kepikiran emang. Tebakan lu apa nih? Nah, apa bedanya kopi sama susu? Tuh. Nah, kopi hitam, susu mah putih. Wah, salah. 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 Coba. Lah, kalau kata saya mah nggak ada bedanya. Apa dia nyari bedanya goblok? Ini nggak ada bedanya. Nggak ada bedanya. Iya. Terus? Kopi ya hitam, susu ya hitam. Lah, Nah, Susu lah nggak bingungin. Lah, hitam. Kopi ya hitam, Hitam. susu ya hitam. Susu hitam. Lah hilang. Coba kalau nggak percaya, no, tanya sinden. Jadi kalau kita nggak percaya kopi hitam, susu ya hitam, nanya sinden. Tanya sinden coba dah. Lah ujungnya ini. Kalau sinden mah gak hitam deh, Dik. Burik. Udah. Ada Pak Dewan ini malu lah. Iya. Pantas kita kagak diangkat ke Istana Negara. Iya, puru batu. Ada Prono. Parno, Hah? Parno. Gue punya duit 50.000. Iya. Dipinjam sama si Pulung 20.000. Iya. Tinggal berapa dia coba? Ya 30. Ya, salah. Nah, apa dipinjam sama Pulung 20? Tinggal 50. Ya itu apa dipinjam? Apa Pulung mah kalau minjem jarang ganti. Jadi? Makanya jarang gue bagi. Nah, duit gue 50 juga. Benar gitu benar. Ya, orang gua pinjam kagak pernah dapet kan. Orang jangan. Masih panjang urusan gue ini mana? Udah. Kita doain lagi sekali lagi, Man, buat keluarga besar Bapak Dewan Supandi, Man, biar tambah lancar besok, Man. Biar banyak tamunya, banyak undangannya pada datang. Wali kota juga katanya mau datang PLT, Man. Kemarin kita foto mau ke wali kota kusut, orang kampung mau foto sama wali kota juga girang banget, apalagi dibagi duit kali. Jiwa foto udah sok banget. Nah, duit udah duluan. Ngaku ini deh. Apa yang ngagul di mana-mana. Papernya gitu. Nah itulah makanya yang namanya pejabat mah kudu dekat sama rakyat. Sebab apa? Yang namanya rakyat apa boro-boro dibagi duit, dideketin, dikenalin, dia udah girang aja, Man. Bukan soal duit, ya duit mah bisa dibilang nomor 1. Dua. Nomor 1 utamanya kita dekatnya nih kayak nih. Maaf ini mah bukan ngagulin karena ditambahin, bukan. Bapak Supandi nih, maaf nih, kita kenal dia masih jadi RW, Mak. Iya, jadi Tiap tahun tuh Pak Adul ke rumah kita lah, urusan Pak RW Supandi wayang tiap tahun kita sampai sekarang nih udah jadi dewan masih ingat sama kita. Iya. Masih ingat wayang kulit dia. Berarti dia nggak ngelupain kita yang disebut seni kecil, Mak. Mudah-mudahan kesononya kemarin ini ngerti hati asing sama lurah-lurah mulai pada nyawa. Orang di kamar. Iya, asal Pak Lurah Jati Rasa anu bagus namanya lurah bolong. Apa ada itu bolong itu ya? Orang nyawe. Pak Lurah Jati Sari anu bagus bolong. Pak Lurah. Orang Jawa ya. Pak Camat Jati Asih, wow, tinggal lebih gede lagi. Belum camat. Ngobrol tiga kali ngobrol kita. Ngobrol duit. Mau nyamuk, kentut. Ada apa bininya kalau lakinya nyawer marah ada? Ada. Padahal mah jangan, biarin aja laki kita di kuburan. Dasaran ada kita ini ya mah. Iya. Kecuali laki kita begitu, kita nggak tahu. Bukan gitu, kawan-kawan. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Iya. Langsung ke Istana Negara Marta. Mudah-mudahan di negara Amarta satu juga gak ada yang tahu kalau saya dawalan palsu, udel palsu. Tanggung jawab kebangsaan. Inilah belum sampainya dawalan palsu kita ceritakan di negara Amarta. Prabu Dharma Kusuma Dedam Bratasena juga Arjuna Satria Panengah Pandawa. Rai Mas Adik Kakang Bratasena anak kalau Bratasena Kang Poji. Arjuna Satria Panengah Pandawa. Ada diri kaula Arjuna Kakang Prabu. Ya rasa diri kakang kita mesti hati-hati. Firasat kakang mengatakan sedikit banyak tidak bakal ada gangguan ini di negara Amarta. Dalam semua kerbau. Dalam rasa betul garam. Apa yang jadi muka. Dalam rasa betul garam. Apa yang jadi muka. Dalam rohana kahang. Pada yanah jati Mekah. Yang dadah kamala. Apa yang jadi mekar deui. Runtuh yang dadah kamala. Hari yang mawa nyari. Apa yang jadi mekar. Haluang Nabi kamala. Galang deung mawa kekeun. Apa yang jadi mekar. Mawa kekeun. Nyanggekeun tali ka asih geuningan. Aturan apa nanya jadi mekar kapayun. Bola penting keur sepi jempi geuningan. Apa nanya jadi mekar. Gantung mental barangan. Tenggara. Menurut keterangan apa eris jati asli deui anu baru. Hoyong keterangan 0 2 0 2 anu Gedung dur Kaisang 45 iya sapi Arjuna Satria Panengah Pandawa dan terus terang kakang terasa bangga di samping saudara kakang raih teh kaki tangan diri kakang, kepercayaan diri kakang dalam memimpin ini negara Amarta dirasa diri kakang tombol sifatnya bagusnya kakang memimpin negara, kalipun gagalnya kakang memimpin negara, jangan rasa takut, jangan rasa ragu, kasih tahu segala kegagalan maupun kesalahan kakang memimpin negara. Sebab yang namanya negara nggak mungkin mesti kakang sendiri tanpa dibantu pada saudara-saudara diri kakang. Ada negara Amarta nggak mungkin menjadi seperti ini. Raima rasa diri saya kakang adalah pemimpin yang adil, pemimpin yang bijaksana. Tombol sifatnya saya sebagai saudara kakak. Keadaan masyarakat negara Amarta juga merasa bangga atas kepemimpinan diri kakak. Ya Arjuna Satria Panengah Pandawa, negara Amarta di tangan kepemimpinan Kakang Prabu bisa dibilang negara yang adil makmur kemahri pare pilo Cinawi murasangga kelawan pangan Kakang. Ya, cuman kalau soal kesalahan mah tentu ada. Tapi sekali lagi, jangan rasa ragu, jangan rasa takut kasih tahu pada Kakang Dharma Kusuma. Rai Mas, mangga atuh Kakang. Siap, siap Kakang. Sampainya Dawala palsu di hadapan Prabu Dharma Kusuma. Assalamualaikum. Ada tamu malam-malam, masih ada tamu aja. Salam dia jauh-jauh. Yang namanya tamu mah ngebawain rezeki Kakang. Masuk, masuk, suaranya masih udel kayaknya. Dawala masuk, Dawala. Ya juragan, maaf ini sendal saya taruh di luar. Pakai aja udah. Malu dia. Bawa ke dalam ya juragan, terima kasih. Datang di tengah demak, hampura juragan. Datang di tengah demak, juragan, juragan gede udah saya saling semangat. Maaf juragan, saya belakangin ya, terjadi persoalan Dawala. Maaf ini, maaf, maaf juragan. Dan nggak biasa-biasanya diri sampean teh dateng tanpa diundang. Ngan begitu buat para Pandawa lima jangan lagi sifatnya Dawala, Kakang Semar, Cepot maupun Nala Gareng terbuka keadaan ini istana negara Amarta. Percaya juragan, percaya. Ada apa Dawala? Jadi begini juragan, bapak sakit. Jangan nangis dulu atuh Dawala, mana kondangan banyak. Besok mau giliran kondangan ke rumah Pak Dewan, murung 20.000 malu. Sekata-katanya murung gocap cepet juragan. Yang penting masal sehat aja dulu dia. Kan bapak saya sakit, cuman dihitung-hitung sama bapak, bapaknya ngomong katanya bisa waras kalau direndemin layang jamus terus airnya diminum. Saya takut banget covid juragan. Iya, karena kemarin mau juragan di Tegal Karangtumariti sombong musolah nggak berhenti berhenti, asalan udah innalillahi, asalan udah innalillahi. Iya. Mana rumah saya dekat kuburan covid di Pedurenan, asalan lewat wing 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 wing. Karena lagi kurang sehat, ini mau bisa mati gara-gara ambulan. Biar penyakit-penyakitnya begitu menghilang. Iya. Cuman kalau kata pemerintah kita mau penyakit masih ada, man. Ada. Jaga prokrol, Ada protokol. prontol, prokol, Kalau konto. Ya prokocon. Awas del. Nama-nama sama. Pro Procot. tongkol, Ya. Iya. Protokol. pro Konto. pro to Oh. kol Tol. kol protokol prokonto. Bis, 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 bis. Lebih bibir kayak gitu. Cuci tangan. Ya udahlah, yang penting masing-masing kita waspada. Kita berdoa pada Yang Kuasa, mudah-mudahan senantiasa masyarakat kita biar sehat, keluarga kita sehat. Udah, ya juragan. Bagaimana juragan, kata bapak, ini mah barang sehari 2 hari mah meminjam layang jamus Kalimusada. Rai Mas Arjuna, bagaimana menurut diri sampean? Ya kalau menurut diri saya Kakang Semar, pengabdiannya di negara Amarta, pengorbanannya di Amarta bukan sedikit. Ya kalau bukan di lebah ini kita rasa bersyukur pada Kakang Semar, di mana lagi? Kasihin kakak. Jadi kasih Rai Bratasena, emang benar ya bapak lu sakit? Oh iya, ini juragan, mana tanggal 10 banyak ada acara Bekasi keren di Chandra Baga. Iya, Chandra Baga. Iya, jam 6 saya suruh pada ngumpul, mana pada sakit. Mana dananya gak ketahuan juragan. Dana apa? Dana? Nggak, biar. Ini udah dahonan udah. Jadi bapak sampean teh benar-benar sakit. Iya juragan, tunggu dawalan. Udah nggak usah repot-repot juragan. Jangan sekarang goreng nasi, angetin lagi yang tadi. Ya ya. Lah ini mau ngambil ayam jamus. Iya. Kata saya kalau mau goreng nasi. Tunggu dulu dawalan. Ingat, umpama nanti selesai, segera kembalikan ke istana Indraprasta. Beres juragan, permisi. Mundurnya si Dawal sampai Gatut Kaca Satria Pringgandani. Wah, wah, wah Prabu, wah, kaulah Gatut Kaca mau menghadapi ada Panglima. Masuk Gatut Kaca, masuk Gatut Kaca. Rama, hampura diri kaulah. Duduk tot, duduk tot, duduk, duduk, duduk. Rama paman, duduk dulu kasih. Ada Pak Gatot Kaca. Waduh, dirasa diri sejawan enak tenang ini kita di negara Marta. Memangnya dari apa sebab adanya penjahat ngakunya Patih Wiramanik? Tujuannya enggak dua, enggak tiga, yaitu mau ngambil layang Jamus Kalimusada. Mumpung layang Jamus masih ada di tangan dua Prabu, ya rasa diri saya mesti hati-hati. Wah, curiga apa curiga, siapa aja yang datang ini ke istana Indraprasta. Gatot Kaca jadi sebenarnya baru aja mundur dawala anak Kakang Semar. Maksudnya dia bilang Ki Lurah Semar Badranaya sakit, dan yang menjadi obatnya cuma layang Jamus Kalimusada. Waduh, sakitnya udah lama itu Ki Lurah Semar ya. Kalau soal lama enggak nyaman belum ketahuan, ngan mumpung anak datang ke istana Indraprasta, coba longok keadaan Kakang Semar, lihat keadaan Kakang Semar. Siap, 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 siap. Kalau gitu permisi diri kau lah. Wah, bakal datang ke Tegal karena kemarin segala Semar. Kalau bisa mah jangan Gatot Kaca aja, Rai Arjuna lihat bagus jelek Lurah Semar Badranaya teh orang tua angkat kita, kita anggap orang tua pribadi. Mangga atuh kakak, saya bakal datang di hadapan Kakang Semar. Umpama benar-benar parah sakitnya Kakang Semar, bawa ke istana, kita rawat di istana Indraprasta. Rai, mangga atuh. Permisi Kakang Prabu, hati-hati. Saya bakal jaga gerbang istana negara Indraprasta. Iya, keamanan mah penting, Rai jaga. Mengalahkan. Masih yang berarti masih berarti. Tunda istana negara Amarta kita ceritakan di Tegal Karangtumaritis. Ki Lurah Semar Badranaya kedatangan dia punya putra Cepot Dawala Nalagari. Kebetulan Gatot Kaca juga bakal datang di Tegal Karangtumaritis. Bapak Budel, hati-hati Pak, cilaka Bapak. Coba aku datang dulu di depan orang tua anak. Pak, buruan Pak, kita temuin Bapak kita. Jangan sampai kejadian ke bawah itu layang Jamus. Duduk, duduk. Bernada kesabaran ayam tak jadi asih. Saya berantem Pak Kelek, berantem kencot. Lu mah nggak berantem, goblok. Duduk, duduk, duduk. Sabar ayam tak jadi asih berikhtiar. Ayam tak jadi asih tangkuban parahu. Cilaka, Abah. Duduk, duduk, Pak.